Lah, lai joleh dek ang. Kito pemuda Indonesia ko harus kompak kito untuak manghadapi Belando tu. Iyo. Tu ah. Ha, ang pakai bambunciang, jan sogan-sogan untuak, ha, diontak tu ah. Tu ah. Den sabagai komandan, ang ikuti apo parintah nan dari den. Jadi kawan nan kito nan kaken tu ko? Ah, inyo mancari nan arah kaken. Oh. Ah, tu ah. Wah, harus kito kompak, Wandi. Ang sa. Tembak, ontak jo urang di apo tu ah. Kok sanjato ko nan jo den. Inyo dak jauah. Hah? Banyak lah. Dak ka banyak doh. Ah, markasnyo dak jauah siko lai nah. Lah. Apo? Yo, kok litak bonti dulu. Kok ka mandi, mandi siko ah. Kok lai ado anak sungai ko ah. Suruh muko siko dulu. Mulah. Kok nak mandi ang? Mandi so, apo, Komandan? Nanti siko dulu. Balando tu boko jam 3 nyo kalua nah. Ah, tu nan harus hati-hati, wak. Sungkong tu. Lo langik, 40 dek ni. Ni ka mandi ang? Hah? Ah, takuik ang namonyo. Amulah. Tadi tompek apo tu lo, beko disusun strategis tu. Ang lai pandai mangunam bambunciang lo. Pandai lah. Dak salah ontak-ontak ajo re, Wandi. Dak, Komandan. Hah? Komandan. Ado lah bitak bonus ah. Dak jauah lai doh. Ah, itu nan berjuang awak namonyo. Bajalan kaki, di mano musuh lo kito cari, ha, baitu ah. Yo, nan kecek komandan apo tu, markasnyo di mano yo? Markas di daerah Sikaladi. Kalau markas Balando di dalam Polak Sawit, nah. Ah, sinan tompek eh. Ah, itu yang harus kito intai beko. Oh, alun jauah bajalan awak lah ponek. Lah sakian jauah bajalan lah. Bonti lah awak lu dah. Yo, bonti kito siko dulu ah. Nah, siko dulu ah. Siko dulu, ko lah ponek. Ndak ado jo lawi lo mah. Sinyak duduak ah deh. Ko diatur strategi siko ah. Ko nan apo dek Balando nyo, kadang malam panyarangnyo lagi. Kadang lai jam 3 sapotang tu ah. Inyak lang dulu, Wandi. Ko dak jauah bantuaknyo, Komandan? Hah? Dak jauah bantuaknyo kito lai mah. Markasnyo situ ah. Iko lah Polak Sawit siko, ha. Itu mangko diatur strategi awak dulu. Peta-petanyo den buang den kecek ka waang, ha. Lah. Peta ko ah. Ko Polak Sawit lah. Ya. Ha, ko ah. Ah, ang nan masuak ang kinyak ah. Masuak ang siko nyo posisi ko siko mah. Posisi markas Balando tu ko siko. Ko umah ko ah. Lah. Nah. Masuak ang malingkar kamari. Nan den dari siko. Baliak ka lakang ka mano dek ang takoni dek den? Siko kan baliak ka lakang baliak. Masuak kamari ha. Aku ah. Ya. Ang dongan di siko parcakapan eh Balando tu. Lah, nan waang. Ah, dari sinyak ah. Ah, dari sinyak masuak ko ah. Ko umah ko kito kopong. Nan den masuak dari siko. Wah, tu peta ini nah. Kok lokasi ko, ko nampak ko nyo? Di dalam Polak Sawit ko nah. Berarti kebun sawit yo ko? Iyo, kebun sawit tu nah. Iyo, iyo. Paham, Bang? Ha. Jan makuak ka makuak juo. Siap, Komandan. Dipahami tu ah. Dia ndak paham dengan ni, nah. Baa apo nu dah makan kang ni? Dari siko waang, ha. Awak kan di siko kini ko ah. Ha, siko. Ha, yo, ko titiak kito siko ah. Ya, siko kan. Ko ah. Berarti den jalan kamari. Tu ah. Apo ka ujuangnyo dulu? Yo, tibo iko pi, ang ndak langsuang apo kamari deh. Ya, ya, ya. Dongai coliak-coliak jauah dulu. Cubolah nan sobuik tadi. Lah paham, Bang? Ih, jalanan kamari tibo, Bang, yo. Nah, tu ah. Lok kamari. Berarti nan komandan masuak, langsuang kamari masuak. Den langsuang masuak ko, dalam polak ko, maambuih kawek ko mah. Oh. Ha, tu ang lai jalan nan agak elok nah. Berarti Isal nan ka Inyiak. Ah, Isal malingkuang ka Inyiak ha dah. Oh, ka Inyiak. Mari. Ha, tu ah. Ha, tibo siko dak langsung manyerobot kamari dah. Ya. Ha, tu strategi kito. Coliak dulu. Pokoknyo ado nan manjago di lua beko, ah. Awak nampak dulu, ah. Konai kapalo dek badia beko, awak pakai bambu unciangnyo. Nah, tu yang harus kito pelajari kini. Nah, beko den di siko den dak sampai kaki nan mandi. Langsung turun atau nanti mari malam dulu? Ah, kalau kecek den, ari dak ampo dak kito nanti mano malam neh. Pokok e Balando nan apo siko kito abisi. Oh, iyo, iyo. Harus kito abisi. Jam sana beko kan jam istirahat. Ah, iyo, nyo jam malam bergerak. Ah, nyo malam mocoknyo bergerak. Itu ah, nah, beko den togak di siko. Beko ang dongan aponyo, beko ang baliak ka den mo. Nah, iyo, iyo. Ah, ang tuik den baliak kamari. Baa apo bono percakapan Balando di situ. Alah, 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 paham. Itu ah. Alah. Alah. Eh, lamo wak dia baa apo kali dak inyo nan dapek. Oh, ah. Dak ado bontuak an wak dia lai tu mah. Bunyi-bunyi suaro Balando bunyi mah. Eh, kondiak mah kiro. Itu kok Balando deh. Lapor, Komandan. Lapor. Memang ado yang Sunan mah. Di markas, eh? Iya. Bapuang apo kecek, eh? Perbincangannya banyak tadi, cuman awak kurang mangaroti bahasonyo. Ndak ado bahaso awak ngan olah jo dek, eh? Ndak ado doh. Mungkin inyo samo inyo, mungkin di ati. Tantu iyo inyo samo inyo, inyo Balando ajo dak bacampur ni. Ndak ado ngoceh cek olah jo bahaso, eh. Dina, Kondomi, Idir, Isal, Wandi, ceknyo. Ah, mari tak bunuh. Apo tu? Itu kecek. Ya. Perdomi itu kecek. Kondomi. Sobek Idir, Wandi, Isal. Ya. Ah, berarti inyo ka manyarang kito, berarti target utamonyo kito batigo ni mah. Ancang-ancang duo berarti. Ah, tu ah. Jadi jam, ndak ado sabuik ko jam panyarang, istilah bono kalau di artian keceknyo nyo ka manyarang kito dek nah. Ah, tu ah. Kito komandan kompi. Ah, itu. Sabalun apo juo, tapaso awak dulu tibo. Awak dulu. Harus kito dulu kakin. Iyo, iyo, iyo. Pokok kito serbu pokok deh. Isal tadi ka mano yo? Isal topi kakin nan suo tako deh. Nyo kato tadi. Ayo. Anyo dek gak engak lo pokoknyo, moncong-moncong yo kecek kawan yo pokoknyo. Kok tapek nyo ko kan. Kok disandera tu. Iyo. Alah, waang dek pakai bambu uncing, harus ang dosak. Kontak yo itu ah. Den jak jauah den nembak tu ah. Nah, tu yo ko nah. Tapi komandan lah majan potang Itu ah. Ontak ajo, pawik tu ah. Mato. Langsung ke bawah jalan dak? Ah, kakin kito jalan. Hati-hati, Tek. Ah, hati-hati ang. Iko markas ai. Eh, siapo? Siapo? Senjatamu! Senjata, senjatamu! Senjatamu mana? Ganteng dok meh kamu ini. Senjatamu. Waduh. Masa berperang melawan kita pakai senjata? kamu nanti. Ayo, kamu. Ayo. Cepat, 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 cepat. Cepat, sana ambil. Lambek, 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 pokoknyo cak mati. Awak tak tahu, ih. Dia untung. Wah. Balando kondek ah. Nah. Mati. Awak tak tahu, ih. Manguasai nagara awak ah. Ah, bak apo nyo? Merdeka. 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 Merdeka kita. Merdeka. Indonesia merdeka. Hidup Indonesia. Mati.